Precious blood of Jesus Christ. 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 Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. May the precious blood that pours out from the sacred head of our Lord Jesus Christ, the temple of the divine wisdom, the tabernacle of the divine knowledge, and the sunshine of heaven and earth, cover us now and forever. Amen. Third mystery, the nailing of the right foot of our Lord Jesus Christ. By the precious wound in your right foot and through the pain of the nail which pierced your right foot, may the precious blood that pours out from there cover the foundation of Catholic Church against the plans of the occult kingdom and evil men. Amen. O most precious blood of Jesus Christ, our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Precious blood of Jesus Christ. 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 Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. May the precious blood that pours out from the sacred head of our Lord Jesus Christ, the temple of the divine wisdom, the tabernacle of the divine knowledge, and the sunshine of heaven and earth, cover us now and forever. Amen. Fourth mystery, the nailing of the left foot of our Lord Jesus Christ. By the precious wound on your left foot and through the pain of the nail which pierced your left foot, may the precious blood that pours out from there protect us in all our ways against the plans and attacks of evil spirits and their agents. Amen. O most precious blood of Jesus Christ, our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Precious blood of Jesus Christ. Precious blood of Jesus Christ.
Precious blood of Jesus Christ. Precious blood of Jesus Christ. Precious blood of Jesus Christ. Precious blood of Jesus Christ. Precious blood of Jesus Christ. Precious blood of Jesus Christ. Precious blood of Jesus Christ. Precious blood of Jesus Christ. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. May the precious blood that pours out from the sacred head of our Lord Jesus Christ, the temple of the divine wisdom, the tabernacle of the divine knowledge, and the sunshine of heaven and earth, cover us now and forever. Amen. Fifth mystery, the piercing of the sacred side of our Lord Jesus Christ. By the precious wound on your sacred side and through the pain of the lance which pierced your sacred side, may the precious blood and water that pours out from there cure the sick, raise the dead, solve our present problems, and teach us the way to our God for eternal glory. Amen. O most precious blood of Jesus Christ, our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, this pray in the veil of grace and the flame of love, over all humanity, now and at the hour of our death. Amen. Precious blood of Jesus Christ. Save us in the whole world. Precious blood of Jesus Christ. Save us in the whole world. Precious blood of Jesus Christ. Save us in the whole world. Precious blood of Jesus Christ. Save us in the whole world. Precious blood of Jesus Christ. Save us in the whole world. Precious blood of Jesus Christ. Save us in the whole world. Precious blood of Jesus Christ. Save us in the whole world. Precious blood of Jesus Christ. Save us in the whole world. Precious blood of Jesus Christ. Save us in the whole world. Precious blood of Jesus Christ. Save us in the whole world. Precious blood of Jesus Christ. Save us in the whole world. Precious blood of Jesus Christ. Save us in the whole world. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. May the precious blood that pours out from the sacred head of our Lord Jesus Christ, the temple of the divine wisdom, the tabernacle of the divine knowledge, and the sunshine of heaven and earth, cover us now and forever. Amen. O most precious blood of Jesus Christ, O most precious blood of Jesus Christ, O most precious blood of Jesus Christ. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hear our life, our sweetness, and our hope. To thee do we cry for banished children of Eve. To thee do we send up our sighs, mourning, weeping this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show to us a blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, pray for us, Holy Mother of God. Let us pray. O most precious blood of Jesus Christ, we honor, worship, and adore you because of your work of the everlasting covenant that bring peace to mankind. Heal the wounds in the most sacred heart of Jesus. Console the Almighty Father on his throne and wash away the sins of the whole world. May all revere you, O most precious blood. Have mercy. Amen. Most sacred heart of Jesus, Immaculate Heart of Mary, Saint Joseph, husband of Mary, Saint Peter and Paul, Saint John at the foot of the cross, Saint Mary Magdalene, all the prayer warriors, intercessors of heaven,
all the great saints of our Lord, all the heavenly hosts, Legion of Mary, Litany, the fresh blood of Jesus Christ. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, hear us. God the Father of heaven, God the Son, Redeemer of the world, God the Holy Spirit, Holy Trinity, one God, O most precious blood of Jesus Christ, the blood of salvation, the ocean of blood of Jesus Christ, the blood of Jesus Christ, full of holiness and compassion. Precious blood of Jesus Christ, our strength and power. Precious blood of Jesus Christ, the everlasting covenant. Precious blood of Jesus Christ, the foundation of Christian's faith. Precious blood of Jesus Christ, the arm of God. Precious blood of Jesus Christ, the divine charity. Precious blood of Jesus Christ, the scourge of demons. Precious blood of Jesus Christ, the help of those in bondage. Precious blood of Jesus Christ, the sacred wine. Precious blood of Jesus Christ, the power of Christians. Precious blood of Jesus Christ, the defender of Catholic wall. Precious blood of Jesus Christ, through faith. Precious blood of Jesus Christ, the healing blood. Precious blood of Jesus Christ, anointing blood. Precious blood of Jesus Christ, the boldest children of God. Precious blood of Jesus Christ, the commander of Christian warriors. Precious blood of Jesus Christ, the blood of resurrection. Precious blood of Jesus Christ, the drink of the heavenly angels. Precious blood of Jesus Christ, the consolation of God the Father. Precious blood of Jesus Christ, the power of the Holy Spirit. Precious blood of Jesus Christ, the circumcision of the Gentiles. Precious blood of Jesus Christ, the peace of the world. Precious blood of Jesus Christ, the sunshine of heaven and earth. Precious blood of Jesus Christ, the rainbow in heaven. Precious blood of Jesus Christ, the hope of innocent children. Precious blood of Jesus Christ, the word of God in our hearts. Precious blood of Jesus Christ, the heavenly weapon. Precious blood of Jesus Christ, divine wisdom. Precious blood of Jesus Christ, the foundation of the world. Precious blood of Jesus Christ, the mercy of God the Father. O most precious blood of Jesus Christ. O most precious blood of Jesus Christ. O most precious blood of Jesus Christ. Pagkamot ng Diyos sa satuyang mayong hanggang, kita kinaldan niya kan satuyang mga kasalan. Ang sabi niya sa to, kita gabos magturugang, tabangan ng tao na magbalik sa kaglalang. Ang Diyos na kaglalang, matindog sa atubangan. Hahaputon kita kan sa tuyang ginibuhan. Pasalamatan ta ang sa tuyang kagurangan. Tinawan pa kita nin panahon na mag-andam. Maabot ang oras kita gabos huhusgahan. Sa tong ginibuhan sa ibabaw ning kinabang. Diyos na kaglalang, matindog sa atubangan. Siya ang matukdo kung saan kita mapaduman. May the Almighty God bless us all. In the name of the Father, and of the Son, the Holy Spirit. Amen. Peace, everybody. God bless. Diyos marhay na ramrag po kaninyo ngamin. My dear brothers and sisters in Christ,
Ang Santa Misa po, ngunya na Marso 19, para sa kapiestahan ni San Jose, dinudulot sa mga minasunod na intensyonis. Mga misa, pasasalamat, dulot ni Romy Princess Mangusan, dulot ni Robbie Andre Lagyap and family, Mr. and Mrs. Benjamin Verdeflor and family, Jocelyn Ilibado, Mr. and Mrs. Frances Lombria, Joseph Garlando, Clifford as in Jerilyn Redonda, Jack Militario and family, Janet Retrita as in Keith and Nails Olivares. Petition Mass dulot ni Mrs. Nicole and Camille. Sa special intention, dulot ni Connor Ching and Paul. Para sa kamawan kay Senyor San Jose, dulot kan St. Joseph Association. Para sa mga kamawan ni San Jose, dulot kan mga minasunod, Connor Ching and Paul, St. Joseph Association, Fortuno family, in honor of St. Joseph Princess Prima, Sarah Corporal and family, Donna Ebo and family, Glinda Rabago and family, Mrs. Elma Bigayan and family. Petition for healing, dulot ni Alice Neglerio. Para sa kamawan kay San Jose, dulot ni Beth Rosal. Dulot ni Mr. and Mrs. Benjamin Verdeflor and family. Para sa kamawan sa gabos ng mga santos si Santas, dulot ni Mr. and Mrs. Benjamin Verdeflor and family. Para sa kamawan kay San Jose, dulot kan mga minasunod, Mrs. Rosalinda Dital and family, Mrs. Neil Tuyay Paraes, Big and Benz Bailon. Para sa kamawan sa gabos ng mga santos si Santas, dulot ni Mr. and Mrs. June Liansana. Para sa kamawan kay San Jose, dulot ni Bining Lianes. Dulot ni Mr. and Mrs. Rolando Villaluz Sr. and family. Para sa kamawan sa gabos ng mga santos, santas, dulot ni Mr. and Mrs. Rolando Villaluz Sr. and family. Dulot ni Morena Moreco. Para sa kamawan kay St. Joseph, dulot ni Mrs. Prisca Sapinoso and family. Misa petition, dulot ni Carla Angelica Lanoso. Misa common, dulot ni Mr. and Mrs. Julian Sana. Misa common, dulot ni Marie Chris Dasa. Para sa makalag ni Crisanta E. Samuel, dulot ni Angie Omorog and family. Para sa kalag ni Domingo, dulot kan Bicaldo family. Para sa mga kalag ni Ele as in Teresita, dulot ni Mr. and Mrs. Julian Sana. Para sa kalag ni Fe, dulot ni Mr. Lope Fornoles and family. Para sa kalag ni Fidel, dulot kan Baracena family. Para sa kalag ni Gerardo, dulot kan Redonda family. Para sa mga kalag ni Herman Jr. and Florencia, dulot ni Mr. and Mrs. Salvador Ani and family. Para sa mga kalag ni Harold e. Ricardo, dulot ni Salvacion Gamban. Para sa kalag ni Honorio, dulot kan Belitario family. Para sa kalag ni Jesus, dulot ni Emily Rilano. Para sa mga kalag ni Jose E. Leon, dulot ni Genoveva Pili and family. Para sa mga kalag ni Jose E. Aurora, dulot ni Michael Bicaldo and family. Para sa mga kalag ni Josepa E. Isaac, dulot ni Mrs. Elma Bigayan and family. Para sa kalag ni Joselito, dulot ni Genevieve Magdamet. Para sa mga kalag ni Juan E. Salvacion, dulot ni Gemma Tenyoso. Para sa mga kalag ni Luciana E. Alicia,
dulot ni Mrs. Fresca sa Pinoso and family. Para sa Kumawan kay St. Joseph, dulot ni Mrs. Agnes Saraspe and family. Para sa mga kalag ninda Rosario y Sixto, dulot kan Bicaldo family. Para sa kalag ni Robin Jr., dulot ni Maria Lanoso. Para sa mga kalag ninda Socorro y Leoncio, dulot ni Fe Mendoza. Para sa kalag ni Claro, dulot kan Fortuno family. Para sa mga kalag ninda Pedro y Dominga, dulot ni Salvacion de Liomas. Para sa mga kalag ninda Flaviano y Leona, dulot ni Maria Lanoso. Para sa kalag ni Ricardo, dulot ni Pinky Banyal and family. Para sa kalag ni Roderick, dulot ni Gemma Tenyoso. Para sa kalag ni E.J. Edwin, dulot kan Labrador family. Misa pasasalamat, dulot ni Evelyn Hogo Pacardo. Petition Mass, dulot ni Evelyn Hogo Pacardo. Para sa kalag ni Manuel, dulot ni the Mr. and Mrs. Adriano Lagrimas and family. Para sa Kumawan kay St. Joseph, dulot ni Eme Eclarinal and family. Para sa kalag ni Honorio, dulot kan Matobis. Para sa mga kalag ni Brian y Angelo, dulot ni Bernadette Estadilla and family. Para sa mga kalag ni Regina e Crispin, dulot ni Manny Gagliarte and family. Para sa kalag ni Adrian Angelo, dulot ni Bernadette Estadilla and family. Para sa mga kalag ni Estelito e Celedonia, dulot ni Belma Olaera and family. Misa Common, dulot ni Vilma Olaera and family. Matindog po ang gabos para sa Angelos. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An anghel nin kagurangnan nagbarita kay Maria. Asin tanangidam lalangkan Espiritu Santo. Ave Maria, panoning grasya, an kagurangnan yaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan ng bunga kan sa imong pupo ng sa Jesus. Pamibi mo kami ngunyan, sakot sa pagdanya mo. Amen. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa moyang kagadanan. Amen. Uya ang sorogoon kan kagurangnan. Mangyari lugod sa susog sa imong itinaram. Ave Maria, panoning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupo ng sa Jesus. Asin ang tataramon na ni tao, asin tanek isumaro sa sato. Ave Maria, panoning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupo ng sa Jesus. Ipamibi mo kami, o mahal na ina ng Diyos, tanganing magkanigo kaming magkamit kan mga panuga ni Kristo. Mamibi kita, kagurangnan niya mong Diyos, nagngangayo-ngayo kami sa imo, na iwaras mo sa samong mga kalag, an sa imong mahal na grasya. Tangani, huli kan pagbareta kan anghel, mamidbid niya mo an pagkanitawo kan sa imong aking si Kristo.
Siring man, hulikan sa iyang pagsakit, asin pagkagadan niya sa krus. Makaabot kami sa kamarawayan nin pagkabuhay liwat. Huli kay Kristo, na samuyang kagurangnan. Amen. Kamarawayan sa Ama, sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Sa kamunyan, asin magkakurang man. Amen. Sa ngaran ni Ama, nin Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Matindugban ka, boss, sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran ka Ama, asin ka Naki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangan ta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasayindog kabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ngunyan pinagsisilibra niya to, ang kapistan ni San Jose, bilang agum ni Santa Maria.
Nalugod ang pagtiwala kan sa tong ina kay San Jose, magi man lugod burabod na biyaya niya to, kan pagdebosyon niya to kay San Jose. Na si San Jose, dawa nga ni di nagpaparasarita, di ta nabasa sa Biblia na si San Jose nagparasarita, alagad ang gibo ni San Jose, susog asin kuyog sa kabutan ning mahal na Diyos. Kaya bukosan na sa pagsarita namutan ko mga tugang, kundi an aksyon kan sa tuyang pagkamot sa mahal na Diyos, magi man lugod ini burabo ding biyaya na iwaras ka na to. Tanganing magkanigo kita magdulot ka ding Santa Misa, rumdumon yato an sa tong mga kasalan, asin maghagad kita ning kapatawaran. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, na nagkasala kuning makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako sa Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Merak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katorinongan, sa mga tawong marahayan buot. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Uli ka, nakulang mo, kamurawayan. Kagurangan na Diyos, Adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking bukong Jesus Kristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, agikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimaherap. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turot kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu
Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibig kitam. Ama, pinagtiwala mo ang samong paratubos sa pangataman ni San Jose. Sa tamang kansayang mga pamibi, ipadagos lugod kansay mong simbahan, ang paglingkod sa sayang kamurawayan, na samong kagurangnan, na si Jesucristo na nabubuhay asin nagahade, kay bamo asin Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos sa paginanyog kan bubasahon. Pagbasa sa ikadawang surat ni Samuel. Alagad kan bangking ito, dumatong kinatan ang tataramon kan kagurangnan naan sabi, Lakaw, sabihan mo ang surugoon kong si David, siring ang sabi kan kagurangnan. Ika itutugdok mo ako nin harong, tanganing iirokan ko. Kung mapano na ang sa imong aldaw, asin maghigda ka na, kaiba kan sa imong mga magurang, babangunon ko ang tinubo mong pasalihid sa samo, gikan sa imong hawak, asin pasasarigon ko ang sa iyang kahadean. Siya ang matugdok nin harong para sa sakong ngaran, asin papasarigon ko ang trono kan sa iyang kahadean sagkod paman. Ako magiging niyang ama, asin siya magiging kong aki. Kung magkasala siya, papadosahan ko siya kan badas nin mga lalaki, asin kan mga hampak nin mga aki ni Adan. Masarig ang sa imong harong, asin sa imong kahadean sagkod paman sa atubang ko, asin ang sa imong trono, magiging pusog sagkod paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. An aki ni David mabubuhay sagkod paman. An aki ni David mabubuhay sagkod paman. An balaog na kabuotan kan kagurangnan, aawiton ko sagkod paman. Sa sunod-sunod na kapag-arakian, ipapamarita kan sa kunguso an sa imong katotoohan. Taan nagsabi ako para sagkod paman, itutugdok ang karahayang buot sa kalangitan, papakusugon ang sa imong katotoohan. Gabos, ang aki ni David mabubuhay sagkod paman. Nakipagtipan ako sa sakong pinili. Nagsumpa ako kay David na sakong surugoon. Para sagkod paman, papakusugon ko ang sa imong tinubo. Asin, tutugdok ko para sa sunod-sunod na kapag-arakian ang sa imong trono. Gabos, An aki ni David mabubuhay sagkod paman. siya maapod sa ko, Ama, taka, Diyos ko. Ang gapo na sa kong kaligtasan, babantayan ko sagkod paman, ang karahayan buot ko sa iya, ang sa kong tipan, magiging totoo sa iya. Gabos. An aki ni David mabubuhay sagkod paman. Sa ikaduwang babasahon, pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Tabako huli sa ley, napanugaan si Abraham o an sa iyang tinubo, na magiging siyang paramana kan kinaban, kundi huli sa kasuriputan nin pagtubod, kaya huli sa pagtubod,
tanganing magin susog sa grasya, para magin mabisa an panuga sa gabos na tinubo. Bako sana sa mga nasa irarom kanlay, kundi man sa mga nagsusunod sa pagtubod ni Abraham, na an ama, tagabos, susog sa nasusurat. Ginigibot akang ama nindakol na nasyon. Ama ta sa atubang kan tinutubdan niyang Diyos, na nagtataonin buhay sa mga gadan, asin naglalang sa mga daipa linalang. Sa paglaom laban sa paglaom, siya nagtubod, na magiging ama nindakol na nasyon, siring sa sinabi. Magkakasiring an sa imong tinubo, kaya ibinilang sa iya ng ang kasuriputan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine. Crucem tuam, Adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine. Laudamus et glorificamus, resurrectionem tuam, laudamus Domine. Crucem tuam, adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine. An kagurangnan mapa sa indong Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jacob naging ama ni Jose, anagom ni Maria na namundagan ni Jesus na inaapod na Kristo. Sa Jesucristo, ang trungko siring si Maria na sa iyang ina, esposa ni Jose. Bago sinda nagsaro, nariparo na nagdadarang tao huli kan banal na espiritu. Si Jose ang sa iyang agom, suripot na lalaki, asin habo na magsumbong nag-isip na hilom na suwayan si Maria. Pagsabuot niya kay ni Uya, nagpailing sa iya sa pangaturugan an anghel kan kagurangnan na ansabi, Jose, anaki ni David, day ka matakot na mag-ako ki Maria, ansay mong agom, taiyan an ipinangidam sa iya, gikan sa Espiritu Santo. Mangangaki siya ning lalaki na ngangaranan mong Jesus. Ta siya an maligtas kan sayang banwaan sa saindang mga kasalan. Pakamata ni Jose, alis sa pagturog, ginibo niya an itinugon sa iya kan anghel, kan kagurangnan, inako niya an sayang kagum. Mga tugang, an marhay na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw po at gabos. Diyos maray na ramrag kaninyo ngamin, namutan ko mga nguhod, na nguwan pinagsisilebra niya tong kapista ni San Jose. Kaya sa mga parokya o kaya sa mga barangay na an imahin o patron ni San Jose, nguwan, nagsisilibra kan sa indang kapistahan. Arug baga kan palsong. O kaya, nga nun, pwede ka mag-insad to simbahan kan palsong, ta makipista.
Di man migreklamo si Father Jojo kan, langray kan, na mag-welcome kaninyo, na makipista. Alagad, adia, ning hulita, sa kapista ni San Jose, na mamatian ta ang kaugmahan sa aldangunuan. Buko ning hulita, persona ni San Jose, kundi ang pagkuyog ni San Jose sa kabutan ning mahal na Diyos, na dawa nga ni sa pangaturugan, sa paagi ning pangaturugan, si San Jose nagkuyog kang kabutan ning mahal na Diyos. Kaya namutan ko mga tugang, ang pangaturugan tabako yan basang-basang sana, kung minsan ginagamit kan banal na anghel, tangani kita pasabuton kakanatong mga kamabutan. Kaya si San Jose kan iya nagduwa-duwa nata na malisya na si Santa Maria bago siya namutan ni San Jose si Santa Maria. Alagad namalisya niya na agdakulo na suburos ni Santa Maria. Kaya anong ginibo ni San Jose? Ninghulita siya matanos. Amo yan namutan kumangod. Ang katanusan ni San Jose, siya hilom nagplano na suwayan si Santa Maria. Di niya inoditan si Santa Maria na, anong nangyari kanimo, tabbados ka na? Di yan naudit, kundi hilom na susuwayan si Santa Maria. Kan pagplano niya na suwayan si Santa Maria sa pangaturugan, nabayad niya ang imahin kan anghel na sinabihan siya, Jose, di ka magduwa-duwa na ibanan si Maria, tanaki ni Maria, huli kan banal na espiritu, amo yan, migligtas kan katauhan sa kasalan. Kaya, kan magisong si San Jose, kinuyog, subuot kan anghel. Kaya di yan nagduwa-duwa, inaling na niya, suplano niya, na magsuway kay Santa Maria. Padagos niyang kinuyog, subuot ning kagurangnan, na iya magdanay sa pag-ataman, pag-kisumaro kay Maria, na mamundag ang aki ning Diyos, tangani iligtas kita gabos sa kasalan. Kaya sa paagi sa nakan pangaturugan, kaya di kita mignalas kung agko na kitang estatwa, na kita mga imahinta nakatindog. Si San Jose nakabatang si San Jose nagtuturog. Amo yan ang imahin ni San Jose. Dawa sa pangaturugan, kinuyog niya ang kabutan kan sa tuyang kagurangnan, na iya magdanay asin magkuyog kan misyon na itinataw kanato sa kanatong pagkabuhay. Amo di ang palaman kan pagparumdom sa satuya kan Ebanghelyong Juan, na si San Jose naging masunod-sunod sa kanatong kagurangnan. Dawa iya nga ni tagabantay, nagbantay siya sa pagdakulo kan kanatong kagurangnan na si Jesucristo, kagabay ni Santa Maria. Ang pagrespeto ni San Jose sa kabutan ng mahal na Diyos. Kaya si San Jose naging pamuso, asin siya pinagrurukyaw niya to na patron kan satong simbahan. Kaya si San Jose lugod magdanay sa satuya na ang biyaya ning pagkamakinuyog-kuyog sa kabutan ning mahal na Diyos. Amo yan akanatong mabuton. Bukuso kamabutan ta, kundi kamabutan ning mahal na Diyos. Takun minsan sa satuyang pagkabuhay, may nagsasabi nga ning parasurat na sa laog kausad na aldaw, 5 gatos ang satuyang pinagkukuyog sa satuyang pagkabuhay. Una, ang pagkagisong ta. Pangarwa, kung anong kakaunon ta, tabuko man ngamin na sa lamisa, gusto mong kaunon. O mamimili ka kung ano ang gusto mo.
kaunon. Pagkatapos kan pagkaon, kung anong plano mo, isupong. O tapos, may trabaho ka, kung anong trabaho ang gusto mong gibon. Kaya kadakul kita na pwedeng maging instrumento kan sa tuyang kabanalan sa sa urual daw niya itong pagkabuhay. Alagad, piraman sa nadaw, san sa bilog na aldaw, ang pagkuyog niya to, kang kabutan ning mahala Diyos para kanato. Kaya namutan ko mga nguhod, ang biyaya ning mahala Diyos iwinawaras kanato. Kung kita nakakagibo susog sa kabutan ning mahala Diyos, nasa grasya kita kan sa tong kagurangnan. Alagad, kung sinuway ta ang plano ning mahala Diyos, na ginibuta subukong plano ning kagurangnan sa satuyang oral daw na pagkabuhay, tinatawan kitang libertad kan sa tong kagurangnan. Nadawa kita nagkakasala, agko kita libertad, nagibuon ang kasalan, alagad, lugod marumduman ta, na kung kita nakakagibo ning sala, magrumdum kita na makipag-ulian kita sa kagurangnan. Tabuot ning kagurangnan, kita magdanay sa grasya kan sa tong kagurangnan. Tangani kita bilang aki ning Diyos, namundag sini ibabaw karaga, tinawan kita kan sa tuyang hinangos ning mahal na Diyos. Ang mahal na Diyos padagos nagwawaras ning bendisyon kanato. Nalugod magtalubo kita, tangani makaabot man kita sa kamurwayan kan sa tong Ama sa langit. Kaya namutan ko mga tugang, ang pagkabuhay ta sini kinaban, bukusan na kita nabubuhay, ulita kita, kung anong gusto ta, amo mangyari, maabuton ta. Lugod ang gusto ning mahal na Diyos, ang kabutan ning mahal na Diyos, magi kitang makinuyog-kuyog. Tangani magbunga ang satuyang pagkabuhay sa biyaya kan sa tong kagurangnan. Tangani ang pagkabuhay ta sini, adi pwedeng preparasyon tanadi, tangani makalog kita sa kadayaning mahal na Diyos sa paggibo niya to ning karahayan. Kaya di kita magluya, di kita mag-alangan, na kung minsan may mga pangyayari sa satuyang pagkabuhay na ay baku adi so plano ko nangyari, baka amuyan gusto kan mahal na Diyos sa imo. Takon sa paginayan, magi kang mapakumbaba. Sa pagpakumbaba mo, nagi kang pusog sa paglaom sa mahal na Diyos. Asin sa imong pagpakumbaba, makagiboy ka ning katanusan asin karahayan. Amo yan ginibo ni San Jose. So plano niya, nasuwayan si Santa Maria, di nangyari. Alagad kinuyog niya so plano ning mahal na Diyos sa saya. Kaya sa Biblia, dakam tataramo ni San Jose. Si San Jose, dabasang kita mabasa na nagtaram si San Jose. Ini ang sinabi ni San Jose, dakan mababasa sa Biblia, na si San Jose nagsarita. O, dawa iya silensyo, maginibo. Ang gibuhon ta so karahayan ning mahal na Diyos, amuyan migtaw ka na to sa katalingkasan, asin biyaya kan sa tong kagurangnan. Action speak louder than words. Amo yan sabi kan, an sa tuyang gawi-gawi, mas dakulo an bunga kaysa mga tataramon ta. Takon minsan ang tinataram ta, kita sana nakakaisi, so iba diri, dawa nga ning kagurangnan, nagduwa-duwa kan sa tuyang pagsarita, kita, agko kita sinasabi, mga pangbubula sa naman, o alagad, daman sinseridad. Kaya, dawa kita nagsarita sa maray, kundaan sa gibo, dian migbunga. Kaya kitang mga Katoliko, namutan ko mga tugang, pagparumdum ka na to, bukusan na kita, makakaligtas sa pagtubod. Ang pagtubod, saan? Alagad, dagdagan ta, action, speak louder than words. Kaya, kitang mga Katoliko, pagtubod, asin
maray nagibo. Tabako man gabos nagibo, marahay. Pwede man maraot nagibo. Kaya, amo yan, ang salbasyon na itinataw ka na to ng kagurangnan, ang pagtubod, asin, ang marahay na gawi. Kita makakaligtas sa kababutan kan sa tong kagurangnan. Matindog na po kita sa pagrukyaw kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos sa makakamhan. Kaglalang kandang itasin daga, asin ti Yesu Cristo, aking buktong niya. Kagurangnan Pinangidang huli ka, Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gatag, asin nilulubo. Uminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw, na buhay liwat nalit sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa to kan Diyos Amang makakamhan, duman mamalik sa paghukom sa mga buhay asin mga galaw. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parumakinabang in mga santos, sa pagpatawad min mga kasalanan, sa pagkabuhay liwanin lahat, sa buhay na daig kasaturan. Pamibi ning banwaan. Kay ba ni San Jose ang lalaki ning dakulang onra asin pagtubod, asin bilang sarong pamilya, daraw niyato sa ama ang gabos niyatong mga kahagadan. An satong simbag, kagurangnan inanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan, naglalakbay, mag-alok sa mga tao. Dai magkulang sa pag-utob kan sa nabaguhon an sa indang buhay, huli kan maimbod na pagsaksi kay Kristo sa tataramon asin sa gibo. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring kay San Jose, ang mga namamayo kan gobyerno, dai magkulang sa pag-utob kan sa indang katungdan.
napaarogon an karahayan kan sa indang mga nasasakupan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga mag-aragom, mabuhay na may pagkauruyon, huli kan sa indang pagtiwala, asin pagsabot sa lambang saro. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nag-aataman kan mga naghihelang, mga gurang, mga biyadi, mga nagsusulo-sulo, asin mamundo, mapakusog an sa indang marahay na gibo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa tabang kan pamibi ni San Jose, an mga gadan magugma sa katuninungan kan Diyos sa langit, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Langit noon nama sa Simon madunong na pangataman asin sa tabang ni San Jose, warasan ang mga biyaya may sa pagtubod, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukapuan gabos sa pagdublot kan mga atang. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganin sa ko asinan sa indong atang, maakuman lugod ni Diyos samang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan ang atang sa imong makamot, para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyangaran,
para man sa paginabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, nasiring na si San Jose, naglingkod sa maludok na debosyon sa buktong mong aki, na namundag kiberen Maria, magkanigo man kaming maglingkod sa saimo sa altar, sa malinig na puso, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mampaw sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Asin sa solemnidad kan paladan na si San Jose, mag-umaw, magdebosyon, asin mag-arubay sa imo na maninigong selebrasyon. Ta siya an matanos na lalaki na itinao mo, an agom ni Birhen na ina kan Diyos, asin an maimbod sa matimaan na surugoon, na ibinuktak mo sa pamayo kan sa imong pamilya, tanganing bantayan bilang umawon kang bugtong mong aki, na si Jesucristong sa mong kagurangnan, na ipinangidam sa pagsangkop kan anino kan Espiritu Santo. Huli sa iya nag-umaw ang mga angeles, kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakik ang mga protestades, ang mga virtudes kan kalangitan, asin ang mga paladan na serapines, sarabay na nagsisilibrar sa kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbut mo na mapasamo sa inda ang samong mga tingog sa kaumawan ning mga pag-iriba na nagsasabi. Banal, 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 kagurangnan, Diyos ning pangawak mo. Ang langit asin daga, panokan sa imo, pagurawayan. Hosana sa kaitaasan, palanan ang inaligtig, sa ngalan kang kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang gadaan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pabanalang kan anbon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kayni, tayni ang sakuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa saya mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magginom kayni. Tayni an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol,
sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibonin do sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkakadan mo, kagurang na ipinapamarento niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayo. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinagkanigo mo na magatubang kasin maglingkod sa imo, asin nakikimayrak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco asin kan sa mong Obispo si Rolando asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkairak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay rakik kami gabos na mimibi kami, tanganing kayba ni Santa Maria, Berhen na inakan Diyos, kayba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man huli sa mong si Yesu Kristo. Huli sa iya asin kay banya asin sa iya sa imong Dios amang makakaman kasarukan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurubayan sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangas kita mag-awit. Amanya mo nayaon sa langit. Mabalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa aruhal daw, kita
Maong sa muya ngunya asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin para kami ang naraasa subok, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan. Warasan sa mga daw niya mo an katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkairak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Haripangin nga ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapasaindo. Magpatinawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Peace. Kasalan kaginapan, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan Uya, an kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pagpamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka kung maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sa na asinan sa kong kalag, mauumayan.
iyong pagkamot na ipagbawion. O Diyos, na imo kami natitios, na naipatawadon. Padagos mo kaming buhayon, asin bagoon, ulikan sa imong tataramon, asin langit mo nakakanon. O Diyos, na imo kami natitios, na naipatawadon. Padagos mo kaming buhayon, asin bagoon, ulikan sa imong tataramon, asin langit mo nakakanon. Matiklod po ang gabos. Pamibi kay San Jose. Sa imo kami minapaalaw o mamurawayon na San Jose. Sa tahaw kan sa moyang pagtios asin kasakitan. Minasarig asin minaarang nasangkuban mo kami kan sa imong pangataman asin pagsurog siring sa ginibo mo ki Birhen Maria asin sa sayang umboy na si Heso Kristo na sa mong kagurangnan. Sa mapa kong babang buot, nagngangayo-ngayo, nalilingyon mo kami kan sa imong mga matang maugayon, asin mahihirakon. Tabangi man kami, na makamtanya mo ang panuga, na pamana, na bunga kan pagsakit, asin pagkagadan nin kagurangnan. Orog na mapagmangnong para bantay sa Sagrada Familia. Surugaman kami na sa imong mga deboto. Huli sa imong paarog, malabanan mi man lugod ang mga pagdangka nin kasalan, asin karatan. Ikalugod ang maginyamong kalasag, sa oras kan samuyang pakikipaglaban sa kapangyarihan nin kadikluman. Huli sa imong tabang, makamtan lugod niya mo ang banal na pagkabuhay, asin maugmang pagkagadan. Danay na antabayanan, asin pasunodon mo lugod kami sa tunay na dalan, na magdadara sa samo, pasiring sa kamurawayan na daing katapusan, duman sa langit. Amen. San Jose, Ipamibig mo kami. Mamibig kita, tindaw po tabi. Kagurangnan, namimibig kami, surugakan sa imong danay na pangataman, an sa imong pamilya, na pinabasog mo ning kakanon halis sa altar ni ini. Asin kaugayeng bantaye an sa imong mga balaog na yaon sa inda, mantang sinda nag-uugma sa solemnidad ni San Jose. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. So mga birthday celebrants, sa din na po bitna sa unahan, tangani makaresibi ka mo kan biyaya, kan sa tong kagurangnan sa kapistan ni San Jose. Piraman daw ang ngaran na Jose Sadi. Baka Josepina. Masali na po kamuunahan. Haran ni Kade Agran. Ay na may na
May nagluluwas pa sana sa ulan. O mamibi kitam, Diyos Ama, kaglalang ning Diyos, ning gabos uya sa kinaban, idududot niya mo sa samong pasalamat, asin pag-umaw para sa imong regalo ning buhay. Inanyugan sa muyang mga pamibi para sa imong mga surugoon, nangunya nagsisilebrar kan sa indang kumplianyo, asin nagpapasalamat sa regalo ning buhay, asin pamilya. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya, asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong katubang. Bendisyone sinda asin pabanala, siring man ang sindang pamilya, irayo mo sinda sa temptasyon, kailangan asin anuman na katibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Inihinagad mi, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ang lugod kamo ning Diyos na makakaman sa ngaran ning Ama, asin ning Aki, pati na Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang misa, bagdanay lugod kita sa pagkabuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat man po kaninyong amin na nagyansadi pag-atender kading misa. Maray naramrag kaninyong amin. San Jose, Esposo ni Maria, naging ama ni Jesus, nagataman kang banal na pamilya, sa pagtutog kang kabutan ni Diyos Ama. Kami ng San Jose at Amanon, sorogan na simpapagdanayon,